ithi kuLuka 2, the birth of Jesus Christ, ukuzalwa kukaYesu Kristu. Amen. Now incwadi yami yeBhayibhile ndithema ndiyifunda kakuhle ngokuzalwa kukaYesu, yandixelela ukuba uYesu kufika isithunywa kuMaria. Ukufika kwaso isithunywa sithi, Maria, kunendodana ozoyizala, uzuyithiye igama layo ngokuba nguYesu Kristu. uMaria angayikholelwa lento, athi ngoba akhange ndilale nandoda, izokwenzeka kanjani na ukuthi ndizale umntwana? Wathi isithunywa kuMaria, Maria, lo mntwana uzomzala uzomgawulwa nguMoya Oyingcwele, awuzulala nandoda ukuze ufumane lo mntwana, but lo mntwana uzomzala, you will get that baby from above in heaven. Ithi incwadi yeBhayibhile, ngelo xesha kwakunomntana owayezelwe ogama linguYohane, umamakhe nguElizabeth. Ithi incwadi yeBhayibhile,